Paris atava. Ma métissé mendo kwaka. Kwa métissé kwa pabedissa. Ma won ya seba. Pogman kwa goye. Tu te poses certainement mille et une questions sur l'origine de cette langue voilée de mystère mais pleine de beauté qui vient juste de percuter ton audition. Sur ces lettres tissées d'une manière étrangement rare qui ont très rapidement réussi à captiver ton attention. Elles viennent des montagnes de l'Ouest, celles du pays profond, celle qui a un jour permis à tes papilles, grâce à son cacao premier au monde, de savourer du chocolat, du Nutella. Elles viennent de là où rien que le paysage est un art, là où les sous-sols à n'en point finir sont bondés de fric, où ils demandent bien au pétrole du Nigeria, à l'uranium du Niger et au colba du Congo. Ils t'en diront des nouvelles. Vouloir t'emporter dans mon Afrique, sans pouvoir faire escale dans son coin le plus beau, serait une image de découvrir ce pays qui, sans hospitalité, n'est que ruine de l'âme. Viens découvrir ma patrie de la vraie fraternité. L'Ukraine fut nue quand la Russie lui fit la dure. Son maître s'est enfui de cette symphonie guerrière. Sans se lasser, il l'a laissé là. Et Moscou arriva avec ses coups. Le chien n'était plus le meilleur ami de l'homme ce jour-là. Il ne comprenait rien dans cette histoire. Voyant les hommes sauver leur peau. Sauf qu'il peut. Et comme ce pouvait, entre les jambes des gens, il essaya de se faufiler en se disant, il faut filer de ce pays. Dans son ras-le-bol, il a reçu un coup qui faisait office de muselière. Il a boire l'équité, quitte à être cet animal rageux, il a boire pour un sens d'humanisme, il a boire contre ce racisme. Mais seule la caravane humaine pas franchit cette frontière, couvert de bourres, d'injures, armes braquées sur lui. Ce chien, c'est cet étudiant et ressortissant d'Afrique, en Ukraine, bloqué à la frontière. Balombe bandimina mawililo. Balombe bandimina mawililo. Encore fini. L'esclavage, c'est pas encore fini. Emprisonnés par la télé, vu qu'elle a plusieurs chaînes, nos sœurs connaissent moins leur culture que le feuilleton hollywoodien. Ici, la culture balbutie, vu que ces filles sont tous presque perdu la langue. Pour avoir du feuillage, il faille bien des racines. Mon père, comprends-toi alors pourquoi forcez-moi. L'esclavage, non. C'est pas encore fini. C'est pas encore fini. Regarde, ils sont tous passés de l'oralité aux œuvres manuscrites. Nos proverbes d'antan ont adopté aujourd'hui une teinture poétique. Réapprendre à parler en ayant ces 32 dents au complet. Les vieux griots jadis n'en avaient plus alors. Aux colons, ils se sont tous contentés de sourire, de soupir jusqu'à perdre la syntaxe avant de perdre la vie. Chez nous, un vieillard qui meurt, c'est une vie. Bibliothèque qui brûle. Dans un parti paisible, passif, pas si lointain, ils ont brassé, bravé, puis trépassé assez. Mais vu que les sorts ne se jettent que la nuit, le matin, l'étranger a brûlé tous les fétiches pour le faire accepter le Christ. Toff, colon. L'esclavage, non. C'est pas encore fini. Yemor, kanali kake komitel, kadamoro ke komitel, kabalou komitel, barintel boto mamole bala. Jamais. Tu sais, avant même que le macadam ne recouvre la terre rouge, que le détail des arbres se perde à chaque virage, avant même que leur religion ne transforme carrément nos régions,
Avant même que leur élucubration scientifique ne ternisse nos visions mystiques. Avant même qu'ils ne jugent nos peaux mates et qu'ils poussent nos sœurs à mettre de la pommade. Avant même que leurs tissages ne troquent carrément nos nattes. Avant même la renaissance de tous nos Kofi Kwame au nom de René Caillé. Avant même qu'ils apprennent sur les bancs ce qu'on avait déjà sous les bois et qu'ils feuillettent à l'école le produit fini de nos feuilles et nos écorces. Avant même que leur grade nous égare, au point d'entendre des tirs ailleurs, et que les camps et les tirs bruits de militaires réduisent tous les clans et les tribus qui militaient. Tu sais, avant leurs meubles, leurs immeubles, leurs toits, leurs lois, leurs histoires, leurs codes, leurs modes, leurs moods, il y a eu l'heure et le temps de nos masques, nos danses, nos langues, nos casques, cola, cora, sapés dans nos pagnes, nos fiers étendards. Il y a eu l'Afrique qui conjurait les sorts et qui vivait dehors. On n'oubliera jamais, jamais. Jamais, jamais. Car longue est la mémoire, jamais, jamais Sundiata ne mourra. Car longue est notre histoire, jamais, jamais le pagne ne flétrira. Car longue est la mémoire, jamais, jamais nos ancêtres deviendront obsolètes. Car longue est la mémoire, jamais, jamais nos griots ne chanteront faux. Car longue est la mémoire, jamais, jamais longue est la mémoire, jamais, jamais longue est la mémoire, jamais, jamais longue est la mémoire, jamais, jamais. L'Afrique n'est pas que le continent de l'oralité, elle a aussi fait naître l'écriture. L'Afrique n'est pas que guerre et misère, elle est terre de richesse et de bonheur. Mais l'humanité a la mémoire courte et le rôle du griot est de la prolonger. Le premier explorateur s'appelle Aboubakari II, arrivé 200 ans en Amérique avant Christophe et sa suite. Ceux qui ont montré les mathématiques à Pythagore et Thalès sont les petits-fils de ceux qui ont construit la pyramide de Khéops. La richesse de Elon Musk ne vaut pas le tiers de celle de Kanko Moussa. La première charte des droits de l'homme a été éditée à Kurokan Fuka. L'écrivain le plus prolifique s'appelle Sering Touba. Il a écrit plus de 7 tonnes, tu peux vérifier tout ça, Nessin. Tu verras que l'Afrique n'est pas que le berceau de l'humanité. Elle a aussi bercé des élites. L'Afrique n'est pas que le continent de l'oralité. Elle a aussi fait naître l'écriture. L'Afrique n'est pas que guerre et misère. Elle est terre de richesse et de bonheur. Mais l'humanité a la mémoire courte. Et le rôle du griot est de la prolonger.